Oneke bono sao press meet, Debbarma rok hwnwi press meet ya. Press meet. Sangbadik sommelon hwnwi sai khiba tini. Ekate oro jotto beremni chini khajani takhuk tei bukhuk song. Norokno belai belai kheno hambai. Norok jotono sai mano. Chini bwskango kaisa choba kotor tongo. Mo choba wngkha nwng ang mwthangjaknaini choba. Mo choba agini chobani sai teisa juda choba. Mo chobao nokhorjak hani bubagra. Bono chini paithak, bono chini chwngno mwthangnani bagwi kaisa suar dut hisabe phaijak. O jorao chwng sudu naio thansa, chini bubagra naio sudu thansa. Onek bosor onek kisu khlai laikha. Congress 30 bosor o Tripura o sason khlaikha. Bamfront 25 bosor ek nagare, aboni swkang 10 bosor, 35 bosor sason khlaikha. Aboni pore jut sorkarni amolo angbo MLA no, chwngbo 5 bosor sason khlaikha. Aboni pore tabuk chwng BJP IPFT no chwng sorkar manwi tongo. Onek wngkha. Tripura hasteo kwbangmano wng thangkha. Chwng nwng ang kunu dino uansugwi manya. Borok bai borok riphigwi tanlaimani, bono hwno danga urpatimani, abobo nukha. Chwng Bamfrontni 25 bosor sasono mo joggo kwprao tokthu porjonto bikhlainani sujug riliya. Dugra Regiment, Assam Rifle, TSR tubuwi borokni nok koto habwi tong kosong tongnairokno a jorao soklai soklaiwi bolong borokni bumung riwi guli khlaiwi bwtharmabo chwng nukha. Chwng nukha takhuk tei bukhuk chwng. Nijini duty pai phaiwi Assam Agartala Road, Panisagaro Biswajit Debbarmano wak tok bwtharwi bui bwtharma hai khe butharmabo chwng nukha. Tamoni bagwi nini ha, nini sason kwrwi, nwng sao ani ha. Kintu nini ha phano nini yago sason kwrwi, khomota kwrwi. O khomotani bagwi tini chini bubagra sakha, chini ha, chini sason wngna hwnkhe Greater Tipraland wngna nangnai, alada rajyo wngna nangnai, alada jotto kisu chini yago jotto khlaina nangnai. Hai khe se chwng mwthangjaknai. Choli kha ble, chwngbo chalo kha ble. Chwngbo sorkar chalo kha. Tini chini bororokno puro bo jorao khomota yaphar. Jokhon thwinani naio, Raja chini Dosorothno jokhon 1993 o jokhon khomota phaio, puila o Rajsontai sokjago, aboni pore Kutnao 1996 ni 6 tarik November o buphang sakao kwthang khachiwi tola horiwi aboni pore guli khai bwtharmani chwng nugo. Bwthar kha ble, bini para soyong Ampura porjonto sokjak kha. A jora bokhon jokhon bono swngwi kha, bole, ohe bubagra, tamne raja, chwng chini proja tai narwk manglak kha. Bo aphuru ang choliliya. Ang khnai tongo jotono, kintu ang thang maliya. Tamung sinai Tiprasarok, norok je mama khailaigradi. Bo to saya ble, ang bisina tongtwi phano, chini bororokno nok hok sugwi, kogwi bwtharo, bwrwirokno rape khlaio, para ki para soksai rio, aboni protibado ang mukhyamantri tongliya hwnwi yakarnani kok saya ble, saka sa. NC Debbarma sao, ang hano hamjago, ang hani montri, revenue minister, norokni joto kha jaga tongmani joto dorkhas ridi, norokno jotono ha, norokno allotment rinai, patta rinai, porcha rinai. Tabuk jokhon swngya sir, chini dorkhasto tamo wngkha, ang chukliya tabuk, norok swnai bai sidi. Chini bwswk bhagyo nwng chinta khainai na? Chini bhagyo bwswk. Nini ani bagwi kok sanani bagwi Aghore Debbarmano rohorkha. Totra waisano melar mato twlangwi totra phaijagwi oro se waisano tam phansa khajak. Tam singano abono o lori mejak. Sino khai tonglo tamo abo gunda. Totra buljak. Totra kaphai rijak khamle. Tamo yakariya nwng a jora, tabo yakariya ble nwng. Tamo jokon ses wngkha. Sara Tripura rajyoni Tiprasarok CPM yakarkha. Gono Mukti Porishod poknani chengkha. Nari Samiti rok poknani chengkha. A jora khe saoka Jiten Chaudhary no mukhyamantri nai bwskango. Tai bwswk thokoknai. Tai bwswk thokoknani muchungkho chwngno. Nwng khe ba tai bwswk thokokjakna naikho. Sudu podni bagwi, dophano pogwi tini chwng o jaga phaio. Boni bagwino takhuk tei bukhuksong. Maira tini bo Tipraland. Nogo thangphuru bo Tipraland. Tugui tongphuru bo Tipraland. Androso phaiphuru bo androso totra kuplung. A chini pherangsa phla nokol tongkha. Ani ha, ani sason. NRC riya khai thus thilai sinai. Golbazar ni bosta twlangwi Delhi o thangwi thukri baikha. Tamkha ses poito Greater Unity. Ang khe to aswk Hindi ringya ba, o sir bwsa bono dil diya he marang saya ko. Ang bono CRP bo suri naikha. Ei kothona soito da nwng sainela. Bwswk beiman. Bubagra bono ringwi Khumulwngni Jonosabha bono mat, bono bini moncho kasarwi bono boktita rwo. Abono photo bui twlangwi camera khai rajano bad rwinai baire rohoro. Iko ang simi si aswk borok thumwi mano hwnwi. Ba, bari dano to sama hai, lai suka bo hai. Bubagra jokhon nukha aro walai sulai tongo. Salsani swkangno TPF ni bororok latha da tubui phaio. Tipra, oro Tipra Motha rok bwtwi gunda naigena, kebo gunda kwrwi. A jora BJP ni rang chawinai. Maso duibar Delhi thango. Bubagra chwngno ekbar Delhi twlangmanse bwswk hana kwkwk chakha. Koi mas nangkha rang robainani hotel o tongmani chini borok. Bo khai maso se duibar thango phaio, thango phaio. Talukdar ni bwsajwk da patok kinya. Bo Talukdar ni bwsajwk da wngkhra. Biyang phai mane ayang timang phaikha. Ayang tino phaio. O tu chini NC bam tino. Rira khukri bai mokho, hwnwi satari Tipraland mokho. Kom mwsalaikha. Mai bornai rok, mai bornai tai hajuk sana nangnai borok mwsamang no mai bori ka phaima ka se wngkha. Ma se mankha khe tongthok kable na. Aboni uklogo bo ua khomota tongnai rok. Oro jara chini se kwbangnai rok, phatani borok rok. Borokni phan bai chini borokno swkangna nai tongo. Boni bagwi khajang takhuk bukhukrok, bubagra khe sao. Hus wngbai side. Tabuk le chini bororok hus wngbai side. 70 bosor wngkha. Ektar por ekta lama hamliya. Twi kwrwi. Ang swkang ekta jaga sao, sir, SDM sao, সুশাসনের একটা মেলা আছে, একটা বক্তৃতা দিয়া যান। খুব ভালো কথা। কিরকম বক্তৃতা দেওয়া লাগবো? মানে সরকার খুব ভালো কাজ করছে, আজ এটা কোন লাগবো না, হ, ঠিক আছে। বন্ধুগণ, আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, তিপ্রাসা এলাকাতে অল্প মেঘ হলে কারেন্ট চলে যায়, এটা কি সুশাসন? ইস, না। এখনো 12 কিলোমিটার হেঁটে, 12 kilometer phaiwi, ration na phaina phaio. Nango chini borok khe khaise. Ita bato hwnso, sangbadik rok, ita to kaita do. Aina to bipod hoisi. Saka ble, chwng khai iron gwnang twi nwngo. Chini o pahar onchol khai lama kwrwi. Ang norok khai Agartala o khai tamo smart city, smart mane khub phutani ta, phutani city. Ar chini norok khai gentleman city ma kwrwi. Chini tamo tong. Current bill rijak ya khe ba phut. Pherang kaisa kokhai ba phut. Agartala jeba pherang kobo. Current thana kung khor bang khroi. Abo tuma jasla. Bobo da wansa Tipra sini. Wah. Mas sinai ble Bhagwan. Boro bai phut ba thung khai chakham re na. Bhagwan nung mo tam khaiya. Borok, mane, Bhagwan rok porjonto chwngno sai mano. Omo twi khlaiwi borok tini rang, aswk rang tubo. Tini chwng taman, ani school khe master kwrwi. Bini aro kar khe aswkno se jaga kwrwi. Ani oro table tongo, chair tongo, joto tongo, master kwrwi. Agartala khe aswkno se jaga kwrwi kha. এটা কি সুশাসন? এটাকে আমি সুশাসন বলতে পারি না। ঘরে ঘরে তেরেঙ্গা pho তেরেঙ্গা, tamoni bagwi তেরেঙ্গা, কিসের তেরেঙ্গা? আমরা সম্মান করি ভারতের জাতীয় পতাকা। তাই বলে ani nogo kaina nangnai amo kok to tong. Gwnang ni kaiba PMAY phaio, joto se kwrwi ni khai pa phaiya. Tamo abo? Nwng tamo rikha tabuk? Nwng ang saimani dorkar takhurok. Je petrol ni dam tini bai tamne bono 8 bosorni swkang 56 taka, tini 107 taka. Je kerosene ni dam 13 taka, tini 105 taka. Je chamani thok liter o, liter o bwswk 80, 35, 80 taka romkha, abo tini 200 taka. Bwrwi rok kono khe bisaya, tai baki rang la wnglaio. Hai, tam tai baki rang no bo rang lekhai rohor bwsa. Thokni dam boro abo hisab khai tongkha 100 taka sing na yano 200 taka. Tam se kom tubsa, ahai bo wnglaio. Kom ya baba, nai ta borok bo dam bari bai khe. Jotoni manwi si dam bari khna ble. এটাও সুশাসন। Borok thaka ba, o ma susason belai singkha, tamsa khe rega khaikai, agi khe offline ta khe online. Nini mwkhang naina muchungjak Narendra Modi. Phungo waisa photo bujak di, sarigo waisa photo bujak di. Bujak ya khe rang kaiya. Abono susason, because nini 340 taka. 340 taka ang nale dure thak 212 taka ni tabuk ano khorcha borok phaisa paio. Sir, chini khe 174 taka. Sorkar kaham ba komi nai ta. Ang sa sorkar kaham le. Tamni bagwi nini nono 5 kg mairum bagra ri mai nai ba. Ano rila sana. Petrol ni dam 50 taka bari kha. Diesel ni dam 50 taka bari kha, joto manwi ni dam bari bai kha. Hwnkhe ba, yang ba, no, ar, mai, ani ni rang bai no nono khlai toni kha ta. Bwrwi si bura rok salaio, o, mora nangnai sa rok rwlang liya do, tamsa kha 2000 taka. Borok manthai ble. Kom kosto khe budu lai kha, sepra lai sinai, o, bwrwi se, thi jim di, agi riya phan tini lai sinai. Dui, dui, hwnkhe chai. Agi kata kuri cham khe ta bahan sepra lai sinai. Rilai khe ble kha khari oi. Sorkar phaimala khobor se kwrwi kha. Khobor kwrwi ya takhurok. 1,35,000. Bwrwichwk bura bikalongo bata bad khai rikha. A rang no joma khaimang khaimang. O 1,35,000 ni rang tabuk nongno o vote ni bwskango saka tamo 2000 khe rinai. 2000 ya chwngno. 2018 ni 9 tarik norok je din sopok naharo, a din ni simi no chwngno hisab kari di. O andolon chwng khaina nago. Self help group, chini sir ma jama so self help group, buak kwrwi rok khub abo self help group khnari khna tok khe maya. Agi 4.5 bosor age biyang thangni self help group. Pungsa me thwari na phai kotana. Agi CPM rok bagwi loi bongni tongmung swrwng kwa. A wansa wansa ble. A puti puti. Vote gana phai gana wak risinai, pun risinai. Sarigo tungwi phainai, achugo khe thwinai. Yang khe sao Bangladesh ni jat kaham. Thodi borok khe rakthoto. Member swkhe tamsa khobor, nini kwpal hamya ta, nini kwpal kwrwi. O kwpal kaisa dus rwjakmani, tai sai lab kwrwi. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, chwng tini nokno kok sao. Chini ADC hapang norok bai kok rimani, norok bai kok rimani, norokno nogo nogo chakri nani kok saya chwng. Norokno chwng o kok saya. Jotto borokni nogono dala nok tang rwna hwnwi. Ekmatro o kok sao chwng thansa khlaiwi ADC ni simi chwng dokhol khainai, aboni pore rajyo dokhol khaiwi Greater Tipraland segwi naharnai. Greater Tipraland jokhon chini hao phai sokpainai, aphuru nini je chakri, nini je chakri 30-40 hajar chakri backlog khlai tongmani, 12 hajar ni upore ADC khlai tongmani, nono wngkhe no ma rwnai. Sir song saimano. File romang romang roya. Tini police bill atkok tongo. Police bill ni bagwi jotto ain, jotto no ready thaka, tarpore bo rwna naiya. Tini tam khainai? Onek kichu khlai tongle. Tarpore bo onek kichu khlai tongo. Utilization certificate nangnai, wng satoro, sab jaga pata gwinya nwng sabsa. Utilization certificate ma rwnai phu, ADC rok rang khoros khaimani. Nwng sabo chief secretary da? Aro kasu jaga Jampui Jala o gari bising tongse, lathi charge, lathi charge, buino tongle. Ba, mane SP hai sima tong. Nini khorang sab khna sa, lathi charge rwdi ko, sibari nai bo. Lathi charge nwng dari nai. Nwng da utilization certificate san. 19 tarik. Dorong nukuna takhurok. Omo hai kai tini borokno chuak khaniwi kobor waijariwi. Chini bubagrano thwiyano thwiyo hwnwi slogan tisawi. Yoglak, yoglak, itihas nono khoma khaiglak. Laibumao swijak tongnai je bororok bubagrano juta tisawi bini mangpili o jara thapra rwnairok norokno chwng phunuknai, o hao chwng thansa khlaiwi. Chwng phunuknai, norok hai gaddar, norok hai biswasghatok dophano khainairok. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, tai bara kok saya, bwskangni chini program successful ma khainai. Ang obono sao, 13.5 lokho Tiprasa, ordek jodi lama nongkhor kai, agami 12 tarikho chwng program khai kai chwng sana muchungo, jogo kwprani borok gari maliya kai nor himwi Kulasiko jora thangdi. Sara lama ki lama, gari sakma sakta roho sinaino. Tai aboni porebo lama ki lama kuplung, yang Mungyabari kuplung, Atharomura kuplung, nini yang Ambasa kuplung, Koromsora kuplung, Hejamara kuplung, nukna ble takhurok. Omo hai khe chwng phunukma khe chwng dakti dakti no chini Greater Tipraland manani lama belai kheno kwlai wng thanai. Nwng sai mano? 2021, 9 tarik April, bubagrano kasuka, butharna naikha Mohanpuro. Narwk da mankha, jokhon nukha sara Tripurani borok lama lama nokhorkha, police rok khobor nakha, Tulasigorer khobor ki, sir, obostha bhalo na. Yang headquarter ni simi, Dharmanagar khobor ki, somosto Panisagar elakar chorera lamtase. Kita hoibo jani na. Ratan babu, saire dao, bubagra re. Jamai ador khe maya ka khamle. Bubagra to bubagra no. Aro ba wala ya, khidar lagi tongo. Bahu, CC camera o simi si bini. Bini mobile o sagwi tongo, sara Tripura borok nukgo. Romwi narwk mankha. Borok sao, আমরা যেভাবেই হোক, 60-এর মধ্যে 60। আমরা বলছি, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে বিজেপি 60-এর মধ্যে 0-60। 0-60 পাবে না। রাজ্যের বর্তমান যে অবস্থা, কেউ জিততে পারবে না। অনেক চলছে, অনেক চলছে ত্রিপুরাতে। এইভাবে একটা রাজ্য চলতে পারে না। Abo khe choli manya. বেকারত্ব সংখ্যা বাড়ছে, বাইক বাহিনী বাইক ফেলে চলে যাচ্ছে, আর বাইক ধরতে তো আর ধরবে না। 300 ni upor tubjak Maharashtra ni Yogi Adityanath ni, a Yogi Adityanath bini a bike bukta huijak. Boni bagwi ta uanadi. Ta phemlokjak de, rang kisa bai ta paijak de. Paijaknani jora ses wng tongkha. Boni bagwi jotono chini Tipra Motha, chini Bubagrani ideology no, bini niti adorsho no jotono mani cholna bagwi norokno kobogwi ani kisa kok samani oro paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti dakti manthung. Khulumbai.